Hello, nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm no tsaus ntuj ces peb cov niam txiv tub thiab peb tuaj ntais pob kws rau puag pem peb roob teb no ces peb los ua si lub roob zeb no na, poj niam mus ntais pob kws lawm. Ces peb los nyob qhov no xyuam laj na, xyuam laj kawg na. Nyob tau xyuam laj kawg na, tej no kuj tshav tshav kub kawg. Ces lub sij hawm no tshav kub nyuam qhuav dhau rau lub roob zeb no rau pem thiab ces peb los, peb cov txiv tub los ua si no no na. Me tub. Txog taub hau nyob twj. Tub, nyob zoo os, nyob zoo os los mas. Poob os, poob os, poob os. Ntxhais tub tsis mus koj ab koj. Tsis mus koj ab luaj. Sawv sawv sawv, kuv kub pob tw li, sawv. Koj ab na. Tshav kub nyuam qhuav txog rau pem na. Xav dhau lub roob los tiag lauj. Kuv lub maiv ces maiv nkiam xwb thiab ces nws kuj kuai tsis tshua tau nyob pes tsawg thiab. Tsis koj tub tom lam muab tso ua si thiab. Ua nyiam saib no ces kuj saib ua kev lom zem ua si thiab xwb. Yog tus uas tsis nyiam saib no ces kuj tsis ua cas thiab. Lam muab tso rau hauv YouTube no kom nrog luag tej muaj hais tias luag muaj ces yus kuj lam muaj thiab no na. Tsis txhob pob tub sawv tub. Sawv los kuv kub pob tw li sawv. Sawv. Sawv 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 sawv. Nej txhob muab ntaus nqe na. Yog tias saib no ces yog tias nyiam no ces ho pab txhawb kuv thiab. Yog tias koj muaj ib yam li kuv no ces kuv yuav txhawb rau qab rau koj. Yog tias tus tsis muaj no los kuj tsis ua li cas, es kuv ua sawv daws tsaug xwb. Peb los sib ntsib no xwb na, lam los muab thaij ib zaug no ces peb tuaj ntais pob kws ces lam los muab thaij tso ua si ib nyuag pliag xwb ua li luag tej ces thaij ces lawv hnav khaub ncaws zoo thiab, tej ntsis zoo zoo na, kuv ces lam thaij dog dig xwb. Kuv lub maiv no ces yog Vivo Y55 xwb ces nws kuj kuai tsis tau niab pes tsawg thiab. Lam muab thaij me ntsis ua si xwb. Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws na.